Yuh, nobody cyaan class mi when mi live rent free inna yuh head wid no bills to pay. Mi just a galang inna yuh mind so. Mi just a play pon yuh emotion so. Yuh waan mi seh so? Eh? Influencer waan people see dem. Influencer don't sit on their platform and picture a war wid people. Influencer sit on their platform and educate and motivate. Influencer nuh siddung pon platform and throw shades over people and class people and go down a one dictionary book and angle people and bring down people. Crosses people don't wanna have no love. What is Destiny influence to yuh, John Crow? Fi siddung and walk and tek up old picture and come talk bout people. And at di end a di day, when yuh see dem down, dem a play a match and a beg a puss. Dem a play a match and a beg a whale. That's di one a dem bloodclaat do. Siddung and call up a name when 20 minutes or 30, beg yuh a puss, beg yuh a whale.